Jestem Josie Wales. Słyszałem o tobie. Walczyłeś w Armii Południa. Nie oddałeś broni niebieskim kurtkom. Odejdź w pokoju. Nie odejdę. Nie mam dokąd iść. Umrzesz. Możemy umrzeć albo razem żyć na tej ziemi. Tacy jak my nie boją się śmierci. Po stracie bliskich bardzo trudno jest żyć. Nie można wierzyć rządowi, ale można zaufać bratu. Rząd nie walczy uczciwie, zawsze kłamie. I my, i twoi ludzie możemy żyć na tej ziemi. Możemy też na niej zginąć. Żyją tu niedźwiedzie, wilki, antylopy, komancze. Dla nas też znajdzie się miejsce. Tak jak komancze, będziemy polować. Każdej wiosny twoi ludzie będą mogli zarżnąć parę naszych krów. Nasz dom będzie waszym domem. Tak będzie, jeśli wybierzecie życie. A jeśli wybierzemy śmierć? Przemówią nasze rewolwery i karabiny. Decyduj. Mamy już to, o czym mówisz. To prawda. Niczego nie ofiarowuję. Ja pozwolę żyć tobie, a ty mnie. Nie musimy mordować się nawzajem. Szkoda, że w słowach ludzi z Waszyngtonu zawsze jest kłamstwo. Zaś twoje słowa są jak żelazo. Jest w nich i życie, i śmierć. Papier nie powstrzyma kuli. Słowo wojownika tak. 10 niedźwiedzi ofiarowuje wam życie. To dobrze, że dwaj wojownicy wreszcie się spotkali. Będziemy żyć. Niech się tak stanie.